naopak otvorila. Tak. Nie tak. Takto? Nie, takto, aha. Počkaj, toto musíš No, to neviem či... Aha, no, paráda. Ty máš takú onu. A to je na slúchatka nabíjačku. toto. Tuto máš na druhej strane. Tu máš nabíjačku. Tu na? No, tuto. Tak, ty nemáš takú... Nemám takú, nemám nabíjačku. moja. Nemám, no. Musíš sa dať popýtať. Čo si dobrého dostala? Daj Aj pálen vočku, aha, pozri sa. Ty dala božka. Hej. Tu tam bol. Hej. Tu pí, ale močne, vieš? Aha, hej. A dobre. No dobre moja. Dávaj si pozor na seba. Ten dáva po... No, No, hej. A dobre, chlapci moji. Dobre moja, drž sa. Aha. Dávaj si pozor. Ahoj. Čaute. Čau.